Хакас гимназиязында кибірлі орыс литературазының азых уроктары иртірілді. Пӱӱл олар пістің хазнада чарлалған ӱгретчі паза наставник чылына чарыдылғаннар. Аннаңар олар Россия ӱгретчілерінең сабланча. Ӱгренҷілер ағаа сабланыс ағылчалар тіп кӧстегнең апарылғаннар. Оол-хыстарны саблығ орыс поэт Марина Цветаеванаң таныстырғаннар. Пастағы урокты конференция оңдайынаң апарған, 8 чыл істен салған ӱгретчі Светлана Албычакова. Чайаачы устың ой нимес чуртазы тоғызынҷы класстағы ӱгренҷілернің чӱреене матап тиңнеен. Чуртас Мария Цветаеваның мағаа хайдағ-да аар, вот, полған, че чолы, мин сағынчам, ачых-чарых, хынығ кибелістер пас салған. Мин сағынчам, палаларға ол кӧп ниме ӱгредіп пирген. Марина Цветаева пылтыр 130 час толған. Ол кӱмӱс чӱс чылның саблығ чайаачызы полған. 4 частығдох хығырарға ӱгреніп алған. Пастағы кибелістерін 6 частығдох пазып пастаан. Позының сағыстарын орыс, немец паза француз тіллерінең чазынға салҷаң. Анаң 16-20 частығда пасхан кибелістері аның иң пастағы ікі чыындызына киріл парғаннар. Мындағ пасхачыл ӱлӱстіг поэттің урогын уғаа килістіре чазап иртірген ӱгретчі Екатерина Субракова. Аның литератураның кӧглер палғалыстыра тимнелген иирі чайаачының ох сӧстерінең адал парған. Анда 10-ҷы класстағы ӱгренҷілер постары араласханнар. Олар саблығ поэттің кибелістерін ӧтік хығырып, аның кӧңнін чахсы читір турғаннар. Марина Цветаеваның апсаанаң хада пічік алысханын оолнаң хыс уғаа чӱрексіністіг кӧзіткеннер. Пір сӧснең, чайаачы устың хомзыныстығ чуртазын олғаннар аймах оңдайларнаң килістіре тузаланып, уғаа чахсы читір пиргеннер. Урокта одырған ӱгретчілер харах частарын чызынғаннар. Паза мындағ чахсы кӧзідігліг урок ӱчӱн ӱгретчіні дее, ӱгренҷілерні дее махтааннар. Мин алғам кибелістер Марина Ивановна Цветаева. И піс пу уроктарда кӧзітчебіс, хайди пу поэтесса пасхан стихотворение, аның чуртас чолы кӧзітчебіс, хайдағ аның чуртазы полған, чуртазы ас полған, аар полған, аның ӱчӱн аның стихтары, хайди тигі, прайзы андағ охтар, аның чуртазынға тӧӧй. А пу уроктарда піс кӧзітчебіс, хайди палалар текстінде хайдағ тоғынчалар. Орыс литературазынҷа республика синіндегі азых уроктар пеер килген ӱгретчілерні тың чӧпсіндіргеннер. Пір кӱн аразына ла олар Марина Цветаевадаң пасха саблығ орыс писатель Александр Островскийдің чуртас чолынаң, нымахтарынаң паза ойыннарынаң, аймах оңдайларынаң танызып алғаннар. Антонина Томачакова, Арсений Симонов, хабарларға.